Olla pole sest rääkinud, aga ma teen ise selle asja, kui see on Oliver kanal, aga kui te hitite, ütleme, 5 like sel videol, siis Olla peab tegema muutes putsas review ja unboxing ja kõik. Teeme nii? Tavai! Käib! Lionel Messi! Enamus otki paremaks põlema. Täna olen või? Mitte natuke, aga ei päris palju ikka. Ei olnud sees! Ei olnud sees, võttes ei olnud. Oppi, nüüd võttes ei pähe! Oi! Hea tõrje! Valmis? Jah. Okei, hästi. Oh my god! Oh, kurat! Kõrja. Ma ei tea. Eesti koondis! Eesti koondis! Oh, soh külm on! See on sulle, oota, mõtlen esikas on vist ees. Eesti koondis! Come on, teeme ära! Suht külm on! Võibolla 5 kraadi läinud sooja. Ma ei pane seda dressikat tagasi ennem! Ennem! Kui ma olen innosu ära olnud! Ei! Suvel pelge vastu! Lööd sellise värava! Ja nüüd on väära lüüa! Tuleb ära! Kohe esimese minuut! See ma võin dressika tagasi panna. Oh my god! Nüüd on aeg käes, et sina jääd ära või? Ja ma tulen ära ka valida. Maksin. Ei! Maksin jama või? Ei, ma lõin nagu tavast, aga ma nagu tegin kõik moodi. Oh, mida viin? Ma tahan nagu tippata, kui nimad ei tegi. Andis? Jah. Oli või? Toppi. Ma arvan küll. Igates, loodan, et nausite videot. Kui nausite, likeige. Ja tehke 5 likei, siis teate, mis juhtub. Ja 5 likei, jah. Ma ei tea, mis sa kui rääkisid seal. Aga tüsib mulle, et sa midagi rääkisid igates. Jah. Ja kui ma pärast vaatan, mida ma siis tegema pean, kui ma 5 like'i saan. Ja ma loodan ka, et ma saan. Ma loodan, et see on hea asi. Ja loomulikult like'ige, subscribe'ige, teha veel rohkem videoid. Ja kommenteerige, mis see teie... Kommenteerige, mis te arvate, mis oli parim tõrje, mis oli parim värav. Ma ei tea. Aga subscribe'ige, like'ige ja tšauki!